Horas matuhita salhuna tema ni parmingguota di sadarion ima marolopolo matu debata sude parhalado ni huriatta pasahaton selamat hari minggu matuhita salhuna tabasonang marwata tapukama parmingguota marhite sian edde buku edde nomor 585 ayat sada dohot ayat tolu. Hite-hite goarnya debata ama do goarnya nanga Tuhan Yesus Kristus dohot goarnya to di parbadia na tumapalangi dohot tanoon. Amin. Marolop-olop tu debata maho ale sabdok tanoon edeho kamuma hamuliaon di goarna marmulia baen hamu puji-pujianna dok hamuma madok debata tung nasokol doa kababahenammu binahen ni hingatibul ni gogon ikom marsobatuho akamusum. Haleluya, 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 haleluya. Martangi yang mahita ale Tuhan debata suruh matod di parbadia tu rohanami asa terapul situ tu rohanami marhite-hite haheyommu ni anakmu Tuhan Yesus Kristus jala
asala menggadah haporsion nami marhite-hite pakrimon na mangulu asa toto kuingot hami na hehedo hami muse sian namate songo Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami na ke sian namatei. Amen. Marede mahita sebuku ede nomor 814 ayat 3. Bagasan ho Tuhaku boy malas ni rohaau o sambing haporusaku o mabaluahonau pargogoy maau Tuhaku ay macay kaleno kau unang lomoni rohaku lomoni rohambasa. Tangiok kamu mapati ni dewata sadarion imana tersurat di Filipi 4 ayat 4 dohot ayat 5. Marlas miroha mahamu totong di bagasat Tuhani hulai mamandok marlas miroha mahamu Pabotohon hamu ma habasaromuna tusaluhut halak donok do Tuhani ima sahakna atong rak mangidogogo mahita tu adopan ni dewata ale Tuhan dewata sai pargugui mahami mangulahon na hobartu patikmi. Amen. Marede mahita siap buku ede nomor 417 ayat 2 dohot ayat 3. Tatoboti madosa tatu jolo ni debata martangiang mahita ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan para siroha na sumurun amani Tuhan Yesus si palua hami halak pardosa na danglon rotu jolo ni habangsa habadiaunmu manopoti jala mengangguk dosa nami masai jot ho arsahi hami ho marhite-hite pikiran dohot hata dohot pabainan nami naroai dang hu haolongi hami ho sian nasa rohanami dohot nasa ate-ate nami dohot nasa tondinami
dohot nasa gugunami. Nang dongan nami, dang doson diri nami hubaik kami. Di baheni, tamado rimasam jala umumam muhami, tu hamatian sa leleng ni leleng nai. Awai, nama porus mahami nuaing tu asin roham na gudangi, mangidu sian nasa rohanami, hasesan ni dosa nami saluhu na. Saya urupi mahami paubahon rohanami alani Tuhan Yesus Kristus. Anak haholongan ni roham, si panguluhami dohot alani goarmu nabadiai. Ale Tuhan, saya sima roham dihami hala nadangolon. Amin. Tanihok kamu ma baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosata. Songonod do pakahon ni debata di portibion. Pola do anak na nasasaday di leon asa unang mago ganug na porsea di ibana. Asa hanguluan na sa leleng-leleng na di ibana. Hasa nga po ma di debata na di gidyang. Marende mahita sa buku Ede nomor 126 ayat 4. Sai taradoti pohana makaholongi debatanang dongani hati koran hasitongan hati yuron hadame imatong padatai. Hata ni debata turpuk ni epistel di mingguat tasadarion imana tersurat di Efesus bidu 5 mamukas yang ayat 15 sahatu ayat 20 sada tajahama marsori-sorin atong manat mahamu mamereng manakasi para uraon muna songon akan nama roha ungang masongon akan hurang roha parhasya kamu ma tiki ay ari hasusado nuaing dibaheni unang magabe maoto hamu alai atusi hamu ma manang dia lomoni rohani Tuhani unang mamabuk kamu bahenon ni anggur ay hamaguado di bagasani alai gotod di mahamu Hatahon hamu masa mahamu akka ede pesalmen, akka ede puji-pujian dohot ende partudion, edehon jala puji hamu ma Tuhani di bagasan rohamuna. Manotong mahamu madok mauliate siala saluhuna tu debata ama di bagasan kuarni Tuhan Yesus Kristus. Masyuluan mahamu siap biar ni rohamuna mida Kristus. Ima sahatna mertua doakan na tumangiun hata ni debata jalana upeotsa. Amen. Marede mahita sa buku Ede
nomor 820 ayat 1. Mati kimnasi yang Tuhanmu, ai tung hatop laho sal tudoi dia ta anot di molumu olong na polin nama dang nahot di atas tanon nasa na uli langsam budoi tolong ni rohana o nama notong tolan di Yesus doboy jupangi. Tahatidak ko mahapursiaw tay, so ngonani hatidak ko nidungata sa hapursiaw di sabdok portibion, rak mahita madok. Au porsia di debata Jehova, ido ama pargugo na suatu dosan, natu mo palangi dohot tanoon. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehova nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria na gabi-gabihan siya todi porbadia andorak so habubuhan ido tuhatta na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hao pinorsilang na tuat tubang toru dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jehova amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana paima mulak sogot tu tanoon manguhungi halak na manghulu dohot na mate au porsea ditodi porbadia jala adon sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia doho dihasesan di dosa doho dihatai namandok mula mangulu sogo daging ni halak naung mate doho dihanguluan naro nasora suda amen. Tabegema titing dihuriata di bagasan mingguta sadarion. Tikting di Huriata Minggu tanggal 3 Mei 2020 Naparjolo Minggu Jubilate Sadarion ima Minggu Jubilate Namar lapatan marulup-ulup tu debata sadok tanoon napaduahon danak nasorang na di hari Rabu tanggal 22 April 2020 nasalpu di basa-basaon tu hatta dosa danak buru di keluarga ni Amatta Edward Parningotan Lubat Tubing Inang Elfrida buru Siturus alamat Jalan Delima Mas Cabe 6 nomor 40 Pondok Cabe sektor Satahi. Saya dipasu-pasu tu hatta ma danak na pinalumehon itu hatta tu keluarga gabe anak kon na uduk martuhan jala si uloi ajar ni natorasna patuluhon ruas na modding na di hari Selasa tanggal 20 April 2020 na salpu nunga marujung ngulu inata lisken simalung kalit buru tabunan umur 80 tahun alamat Kampung Jaktake RT 001 RW 003 Kadu Sirung Tangerang sektor Godung nunga tu udian hari Rabu tanggal 20 April 2020
di TPU Tanah Kusir. Tatangyak koma asa tumibu tarapul rohani keluarga na tinadikonna. Paopaton bakti sosial sekolah minggu. Nah di hari Rabu tanggal 20 April 2020 pukul 14 WIB di Patupah seksi sekolah minggu Rap Dohot Pokja COVID-19 bakti sosial marhite membagi sembako turuas nihuria dohot masyarakat na humaliang. Palimahon pangapulion. Nah di hari Rabu tanggal 20 April 2020 pukul 10 WIB nunga di Patupah huriata pangapulion tu keluarga Haposan Panjaitan Inang Natalia Burupohan sian sektor Godung. Siala parmoding ni amata Haposan Panjaitan tanggal 20 Maret 2020. Pak Onopon panitia kecil manang panitia tali kasih. Dunga terbentuk panitia kecil manang panitia tali kasih nalaho manarihon panupahion tu keluarga Perdita Bonatua Hasiregar Nahinan. Marhitei ni sosoho tu sude ruas dohot perhalado asa tung sude hita tu mangiakon huhut mengurupi keluargai marhite panutia naung tapabakit. Papituhon akatikting naso jinahahon hobar tu tikting cetak sadarion dengan mata jaha. Songonima saat nitikting ni huriatta di bagasan minggu sadarion. Taingot bema manangyak koni tujolo ni tuhatta. Maredde mahita sebuku Edo nomor 457 ayat 2 dohot ayat 4 huhut papungu pelean. Dameni debatana sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramuti ate-ate dohot pikiram muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hurian na hinaholongan ni Tuhatta Yesus Kristus. Horasma dihamu saluhut na. Horas. Hatani debatana gabe jamita dihita. Di minggu jubilate sadarion imana tersurat di buku sada kronika bidu 10 mamuka sian ayat 30 sada sahatu ayat 30 songonom ma padok na desi pai huti hutamu ma ikom marlas ni roha ma atonga kalangit jala marulop-olop tanoon
jala pabuah hamuma di tonga-tongan yaka parbigu Jahoba do raja marhasak-kasak malauti rodi isina marulupuluk maladangi rodi nasa na di sini marulupuluk madisi sudi akahau ditobak diadopan di Jahoba ay nungaro ibana lau manguhum tanoon maduk mauliate mahamu di Jahoba ay nabasa do ibana ay rodi saliling dililing na do asi ni rohanai jaladok kamu ma tupahi mahami alidi batani hatuaon nami jalapapungu jalapalua hamis yang ako bangso parbigu asa hupuji hami guarmu nabadiai jalamartanggulhon puji-pujian mi hami puji majahoba debatani Israel sianna saingan sahat rodi saleleng-lelengna jalarima bangsoi madok amin jala puji-pujian di Jahoba ido sahat ni turpukim damang dainang hahaanggi nang pinaribot pe nah hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus sudah do halak naing merlas ni roha na memet na poso na tua-tua luhut do naing merlas ni roha ahado na manggohi las ni roha ni hajol maun meragam naing idauta marlas ni roha do sada halak ala dapot na diluluanna jupang na jinalahanna marlas ni roha do sada-sada halak ala malua sian parmaran malum nang sian parsahidon marlas ni roha do sada-sada halak ala jupanga diaka pacamotan disinamot na godang sudolas ni rohani sada doli-doli ala jupang sirokap nito dina na supadan dohot ibana lausoni dutong nang namar baju ala rosi rokap nito dina na domu tu na pinarsita ni rohana lasdo rohani sahalak dakdanak ala dapot di ibana rupani nilai na denggan naik kelas jala lulus sian persikolan binahen di gabetaruli ibana di hadiah ala nilai keberhasilan na denggani nah huria nah hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus ima beberapa contoh ragam ni naboy patubuhon las ni roha di tonga-tonga ni hajol maon ala pencapaian ni akka na pinarsita ni roha nah hamu kadongan nagabe sukus-sukun bohado molo sebalikna namasa kanido nuaing suhar-suhar ni akka keberhasilan nakin namasa nah adong do las ni roha adong do sihirimon sudi bangso di portibion sahatu sadarion sudi rumah tangga nang huria pe songoni nang ganuk marsada-sada menghadapi situasi na berubah sian pengalaman nasai launi suasanai sungguh jauh berbeda sian nasomal jaladohonom ma pangotak ni namasai sangat-sangat berdampak tutonga-tonga ni parnguluon siap hari baik ibana
dalam kehidupan sosial, baik ibana rupani dalam kehidupan ekonomi, sungguh-sungguh berbeda sian nasai launi. Nah, ganu kita diuji hamua kadongan, apakah imanmu teruji? Apakah kita lolos dari ujian ini? Ingat saudara-saudara, yang berdaulat atas kehidupan setiap orang percaya adalah Tuhan sendiri. Ibadah do melosong nedok ni halak batahi setiap ordong-ordong. Ibadah do parhuaso na mengatasi saluhut alanido di bagasan tikyon jami taon mangarahok kita songo dia dohita patuduhon olop-olop dohot lasni roha diaka pengalaman na berbeda sian akka pengalaman naung tanikmati nasai launi tagamo dohita marlasni roha sadarion tagamo dohamu manginang marolop-olop jalan marlasni roha huriani tuhata nahi naholongan didok di mingguta sadarion jubilate marolop-olop tu debatama ale sadok tanoon molopinahopar tuturupuk jamitaon adong dua hal parsiajaran nama cayarga naboi idahota laus hangoluhonota mengadopi ragam dina masa na taadopi nuaing lumobi na tangwari COVID-10 siyaon. Na parjolo ima manaili tupudi mamereng dopak pudi ima kehidupan masa laluta. Totu di kehidupan dia kepengalaman naung salpu iko katidak konota do dadaholan napait taadupi tadaido nang akan atongge akan adenggan na alani ido di bagasan tikyon asa mampu hita patuduhon lasni roha dohot olop-olop di bagasat Tuhani ingok akan adenggan pabaindi debata di tonga-tonga ni ngolum napaduahon ima manatap tujolo tari waktu masa depan ala adong do masa depan tahirim naboi dumenggan sian tikinuaeng alani ido molo taadopi pe kehidupan na sangat berbeda nuaeng serba terbatas dia kapar sauran dia kalaka, dia kaulaon, ingot ma. Didok nakin bahwa apa yang kita alami saat ini, ya patorason hapor saut tamai, tu debata, jala lam hamonak konot tamai, ai didok nakin debatado namarhuaso di tonga-tonga di nguluta na paucaton aka nata alami nahurang denggan nahurang tabu dipakirala ata gabe uli jala denggan tutiki nanaing ro alani ihamot kadongan asa tau hita marolop-olop jala marlasni roha ditiki nuaeng di obason ikon ingotota saulak baik pabaen di debata akan nadenggan diari nasalpu laus ima memotivasi hita laho mangiahi ngulu di bagasan pakrimon dohot di bagasan hapor seaon dituhani tuari nanaigro na dua ragamot do hamuak kadongan na dihangoluhon si Daud di bagasan jami taon parjolo tutu haruruar ni bangsa Israel siam Mesir di obas ni Musa dohot Joshua doi alai di hati dakon si Daud do di jami taon
haruruar ni bangsoi ujui tukolan ala huaso dohot asini rohani debatasa bingdo ima pakatidakot dohot pakkaporsiaw ni ibana. Nah, napaduahon muse di namangadupi perjuangan laho mabuan poti parpadadani sian kuasa ni halak Palestin mabuan murat tu Jerusalem laho mabuan poti asa maringan di bagas joro opi di hati dakon ibana do bahwa itu adalah bukan karena kekuatan daripada Daud dohot akka paranganna sadok di hati dakon ibana tungholan ala huaso ni debatasa bingdo dirajumi si Daud siapakah aku ise mau nakabangson martibakon halak Palestimon ise mau martibakon Goliat taboto doi. Nah alanido hamonangan ni bangsoi tung dirajumi si Daud ala haguguon ni Tuhane sabingdo. Nah, adong didok dison perjuangan ni bangsoi laho mabuan mulak poti parpadana di tu Jerusalem tu bagas joro na adong di Jerusalem ahado huroha poti parpadana non tabut perjanjian poti parpadanan na pinatupa ni bangsoi hobartu nanidok ni debata poti sebagai tanda kehadiran ni debata di tonga-tonga nasida alani ido ubaina berjuang nasida di bagasan Tuhani mabuan poti mulak tu bagas joroi karena diimani bahwa di dia maringan poti parpadanani maringan donisi debata. Nah jadi kehadiran ni poti sebagai tanda kehadiran Tuhan dan sebagai tanda kekuatan Tuhan di mana Allah ada di tengah-tengah mereka. Nah, huria nahina holongan namar parsauran di bagasan Kristus Yesus tudusma nama sai songonidok ni halak batak nunga mulak daling tusakena ninda rupane. Poti perpadanan na dihapursia Israel songo tanda kehadiran ni debata nunga maringan di joro ni debata nadi Jerusalem jala odo dasor ni Daud mangarahon sudi bangso nakita sadarion asa mangulupon akapabayanan di debata dingoluta siapari ditiki nasalpu nang nuaeng atikpe songon naung nidok nakin asing berbeda sian pengalaman naung somal taadupi ditikita na parpudion mulak tupat dohan dalam di debatamai laho pajonok kedirita lau patakon hapor syauta maka porsyai ibana asa di tonga-tonga ni pengalaman di ngoluta di napar pudion hati dakonota di tonga-tonga ni portibion Jahobado raja dos lapatanna debata panguhum debata na paluahon uhumna tigor jala guguna dangadong tandingan na ala didu na tahati dakon jala tahapur syai debata pargugo naso hatudusan alani i patut ikon dohonota songon jauh-jauh ni parpes almenon sadarion madok mauliate mahamu tu debata nabasai airo di saliling nililing nado asi ni rohanain huria ni Kristus nahina holongan roha mauliate marharoroat deisian Allah dada haroroan ni asa alai roha mauliate ya syukur ucapan syukur roha mauliate didok nakin marharoroan deisian Allah
Totu naung ta alami do, naung ta haporsiai do, pabain ni debata di ngolukta, gabi tahu hita makatidakon madok basado Tuhani. Basado Tuhani. Nah, huria ni Tuhata namar parsauran di bagasan tikyon. Jubilate marolopolop tu Jahoba maale sadok tanoon. Mula didok bersuka cita di dalam Tuhan, dakolan lasni roha uju keberhasilan. Dalam situasi yang seperti apapun, ikut patuduhono tangolu namar lasni roha. Ido namar jubilate. Mula didok marlasni roha marolopolop dalam situasi apapun, dalam suka maupun duka, iko boy akan naporsiai di Tuhani patuduhon goluna marolopolop jala marlas niroha. Odo sada ajakan narikot si hangoluhonota barhite turpuk jamita sadarion ala sukacita di dalam Tuhan dang adong ditentukan di si holan ditiki keberhasilanmu maho, keberuntunganmu maho merlas niroha. Ia uju didaiho napait unak patuduhon ngulu namarlas niroha. Tidak demikian. Sukacita di dalam Tuhan, dalam suka maupun duka, disitulah kelihatan seseorang itu sungguh benar madok para siroha do debata. Nah, hamu kadongan na hinaholongan namar persauran di bagasan Kristus dok kamu ma amen molo tutu dihapor saya hamu dalam suka maupun duka Tuhan ada bersama kita. Idotong dok kamu ma amen molo tutu dihapor saya rohamu ditiki arsak ditiki lasni roha debata rab dohot hita. Nah, aladi hamu kadongan na hinaholongan sadarion turpuk jamita gabe sada kekuatan sada motivasi di tonga-tonga ningoluta asa marhite ragam ni namasa tabulus termasuk COVID-19 manang corona na sedang taado pido peditikyon so binoto siya dia harorona sa siamudo siya kabirang sa julo siya fudi ma alani i marhite jamitaon debatado raja didok nakid debatado na marhuaso marsigatong tu debatama mangadupi saluhut na masay. Nah, hurian ni Kristus headok usaha di sada tulisan renungan harian didok songonon. Adong dua senjata na ampuh menghadapi persoalan namat say borat di tonga-tonga ninggolu. Parjolo didok senyum. Paduahon didok muse tertawa. Senyum tertawa. Nah, didok di si hola sahali din nahidat senyum moluadok pe rasa curiga di dongan sango basitro magodoy. Na paduahon moluadok pe musuh holan lempar tabur senyum hita gabe sahabat namai. Nah, holan adong senyum didok rohai pe gok dame ma. Holan adong senyum didok muse rezeki pe bertambah. Ono pali senyum moloon daku boto didok muse gigi jadi kering. Napaduahon tertawa didok disi hola sahali hitaboi mekel nah citias si majujung itu tersisi didok muse holan adokian kebencian di bagasar roha holan tertawa hita itermago sang obasi
Holana dong panahi di pada tahun di dok seketika itu hilang. Holana dok kiam musai disi ima di dok nakin holan adong tertawa dan itu wajah oninna seketika berubah gabe awet muda. Nah, ono paling hita tertawa di dok gok dame rohai holanot tutu hati-hati. Sutung saya senyum swaha alana, sutung saya mekel swaha alana, sutung mau di dok kalak naboha angari tikarwa matanin kan. Nah, jadi na mekelope HP na senyumope adong do tikina, adong do obasna. Alai iman akin di dok. Senjata yang ampuh menghadapi persoalan nama cai borat, senyum, tertawa. Memang benar apa yang dikatakan oleh Amsal ya, bahwa di dalam Amsal 17 ayat 22 dikatakan bahwa hati yang gembira adalah obat. Itu. Hati yang gembira adalah obat. Bahkan medispe heado ujahatong sada buku di dok sokonon. Holan boy hita mekel martata, nadoknya pe jantung di hita, di bagasa sadari bolo boy hita mekel tertawa 22 kali, boy dui menormalkan ninna rupani, menetralisir ninna rupani. Nah, jadi bohado hita asa boy senyum, bohado hita asa boy tertawa, di tonga-tonga ningoluta, nah serba terbatason nuaeng, dan itu ingot akapabay di debata masa lalu. Ima memotivasi hita manatap tujulu tungulu masa depan. Atong marhiti jami taon huria na hinaholongan ni Kristus Yesus Tuhata margugu mahita mangadupi na masa di tonga-tonga ni nguluta tadokma di bagasan nguluta sadarion di bagasat Tuhani margugu duau marolo polop marlas ni roha ahape namasa di nguluku toktong di bagasan Tuhani upani halak namar siho di bagasan Tuhani hamonangad do ujung na dungi dohonot tama monang maau di bagasan Tuhani sonang maau amen martang yang mahida pinuji ma guarmu ali Tuhan debata naung patupahon haluaon dohot hamonangan tubang som gabi sada sejarah nama cayuli si paingoting-ngoton ni akka namangihuton Tuhan Yesus Tuhan nami akka pabay nami o Tuhan tubang som ujwi di hati dakon hodo na paruarhon bangsomi sian Mesir jalahwaso hagugo ombudo Tuhan Daud rabdohot akaparanganna lahom mabuan poti perpadanan songon simbol ni kehadiramu di tonga-tonga ni bangsom ay di hapor siya nasidado ia disi maringon poti perpadanan ni maringat doho disi o debata ia maringat debata disi jupang do haguguon dohot hamonangan ni bangsom ido olop-olop dohot las ni roha sadarion Tuhan marhiti hatam diarahon si Daud asap dohot akka soranganna lau mamuji-muji goarmu Tuhan ala akka pabainamu nadinggan namar muliai Tuhan debata martangia kami gomos tua do pami sadarion di botohodo ali Tuhan namasa nahuadopi hami di tonga-tonga ni portibion nuaeng posdo rohanami Tuhan COVID-19 corona nabui mabay ganggu rohani torop jol mabiar sialani pos marohanami diho Tuhan mardongat toko margugu do hami
mangadupi namasai. Jala songoni tahe Tuhan hutangya kok kami. Pamaretta nami lehonommu habisukot dohot gogo di nasida. Patupahon naumuli asaboi berhikmat nasida mengendalikan mengadupi nama saon. Asaboi sodang soharibu-ribuan hami bang somon. Songoni Tuhan nang akka naposom namakubasi huriam. Padita parhalado nami amang parhalado sintua songoni dohot akka parhubas na asing na pinilit mi. Lehonommu kebijaksanaan, lehonommu semangat na mardapot-dapot, molotukpe pelayanan nami Tuhan, marhite live streaming on, posdo rohanami, hodo na mangula, marhite aka na posomon. Tuhan debata akaruasmu, betaktung adong Tuhan, aka namar sahid binahendi COVID-19, say tumibu ma Tuhan, pahisar pamatang nasida, leo semangat namar dapot-dapot, asa sonak kami Tuhan, mamuji-muji ho, ditongani bagas nami, nang didia pehami maringanan, sesadosa nami, mangasahon Tuhan Yesus, martangiang hami tuho. Amin. Tapuji ma Tuhata marhite bukwede nomor 730 ayat sada dohot opat huhut laos pasahat telean. Patau madiriku ale Tuhan, Papa tarhon inaulimi Tuhan, sumaton limi saor turohaki, kau Papa tarpolong diriku ale Tuhan, apa tarhoni naulimi Tuhan, suruh maton limi saor turohaki, gai dia sabado tatangia koma piliata ali debata amanami nadi banua gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadingkan dohot nasau libasa namau liutus upasahat tami masian na nilomi tuhami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na husus di julom pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasya kami pilihanon pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami gudang ni silehol-lehomi tuhami asalam gir-gir hami madok muliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Asana ilehol alia manami na di banua gijang
Sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaumu, sai saut malomo ni roham, di banua tongaon songon na di banua gijang. Leu matuhami sadarion hango dua siapari. Sesa madosa nami songo panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan. Palu amahami sian pangago. Hai hodo ngapunang harajao doh agung donihasanapot saleleng di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodako Tuhan de batama bohina tuho. Jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaur homada mena tutodim. Amin. Amin. Minggu madihita saluhutna. Tuhan Yesus memberkati.